Bai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 58. Kontra hues i mandatarionan korupto. Ta bèrdat, o shonnan dibino, boso ta dikta sentensia hustu, ta husga yunan di hende rektamente? Nò, paden boso ta pensa solamente riba e krímennan ku boso por hasi, kalkulando ki sorto di violensha boso man por kometé den e pais. E malbadonan ya tabata infiel fo'i den barika di nan mama. For di barika di nan mama nan ta dualu, e sakadónan di mentira. Nan venenu ta manera di kolebra, víbora surdu ku ta tapá su orea, pa e no tende bos di enkantador, dje kurioso di mas profeshonal. O Dios, kibra nan djente den nan boka, garna nan kachete di e leonnan, Señor. Laga nan dirti kore bai manera awa, marchitá manera yerba trapá, mare nan bira manera slak, ku kanando ta bira pèchè-pèchè, manera un yu ka nase morto i ku nunka no ta mira lus di solo. Promé ku bo weyanan sinti kalor dje kandela di palu, sea ku e ta bèrdè o seku, ya e ta ranka nan bai kuné. Esun ku a keda fiel lo gosa ora e mira e vengansa i trapa den sanger dje malbadonan. Anto e ora ei hendenan lo bisa, Pa hende fiel tòg tin rekompensa. Bèrdat, Dios ta eksistí, t'e ta hasi hustisia riba mundu. Un salmo sumamente profundo, Salmo 58, un salmo den kua e Persona ku ta skibié, esta David, ta pidi Dios pa aktua, aktua kontra tur e personanan ku ta korupto, e huesnan, e mandatarionan ku ta korupto, e hendenan ku ta hasiendo kosnan ku no ta bon. E ta pidi Dios pa nan bira manera slak, pa nan kanando bira peche peche, ke men pa nan disparsé. Anto ta un salmo hopi hopi profundo, pasobra e no ta tuma e vengansa den su propio man, pero e ta lag'é den man di Dios. Anto e ora ei e ta pidi Dios pa deal ku e situashon aki. Anto asina ei tambe den nos bida nos tin ku siña pidi Dios pa deal ku sierto situashonnan. Pasobra hopi situashon nos mes no por hasi hopi na djele pasobra e otro por ta e ta sintá na un lugá di outoridat, e ta sintá na un un lugá kaminda e tin ku duna oportunidat, e ta sintá na un kaminda ku tin ku tuma desishonnan, e ta sintá por ehèmpel kaminda e tin poder i outoridat riba un teritorio òf den un klup un organisashon òf na un skol. Anto nos e ora ei tin asina tantu gana pa duna di nos mes i sirbi Dios eidenan òf asina tantu gana pa kosnan prosperá i kosnan desaroyá, pero dor ku tin e personanan ku ta korupto òf e personanan ku ta hasiendo kosnan inhustu ku no ta tene kuenta ku e otronan, nos no por hasi nada. Anto ta p'esei Nunka no tuma vengansa den bo propio man, pero pidi Dios hasié. Anto Dios na un manera eksakto, na un manera presioso, na un manera viktorioso lo kambia lamento di hende ku ta konfia den baile i lo i lo halsa bo. Pasobra Dios tin poder i outoridat ariba tur kos, anto e tin poder ariba bida. E tin poder riba rosea di bida i e tin poder riba hende, pasobra Tel a krea hende komo kreashon outéntiko di e bunita universo aki. Anto ta p'esei nos tin ku keda ku e konfiansa ku Dios lo take care di tur kos ku no ta bayendo bon, anto ku Dios lo hasi algu pa asina e drecha esaki pa bo por mira su gloria. Pasobra tur kos ta bai bèk na e fuente ku a krea tur kos ku ta Dios. Dios bendishoná bo.